Estamos amigos, amigas, conversando con Javiera Tapia, soprano, cantante lírica, ¿verdad? Copiapina, atacameña, que está dando que hablar en el viejo continente, en Europa, que ha desarrollado una muy interesante y profunda investigación para abordar la figura, la historia, la biografía de Heliodoro Ortiz de Zárate, un músico chileno olvidado y que tuvo ni más ni menos que una relación artística con la Premio Nobel de Literatura, ni más ni menos que Gabriela Mistral, nuestra poetisa insigne. Así es que Javiera está desarrollando un aporte importantísimo, en mi opinión, para la cultura chilena, para enriquecer nuestra historia y nuestra cultura en general. Pero Javiera no empieza como historiadora, como investigadora patrimonial, sino que como cantante. Ella va a dar, además, ojo, repito, Javiera Tapia va a dar una conferencia el próximo martes 12 de noviembre del 2024 a las 5 de la tarde en el Centro de Extensión Cultural Casa Museo Maldini Tornini de Copiapó, en la calle O'Higgins, a una cuadra y media de la Alameda. Esta conferencia se va a llamar Sonidos del Pasado, un viaje patrimonial. Eso por un lado, amigos, anótenlo, vayan a escuchar a esta estupenda artista, conferencista, cantante copiapina que triunfa ni más ni menos que en Italia.